Ibadat, ore wak amal soleh. Roh dio tu duk jale kali ore ngusung. Roh kito duk jale kali ore ngusung. Dio kato geno. Dio kato, "Qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni." Derah lah weh, derah, derah, derah. Derah wak mayat ku ni, derah wi sapa derah-derah kubur. Kerano dio nok masuk dale kubur derah-derah. Dio tahu doh kato dale kubur nikmat Tuhe duk nati doh dio. Ning ore ado pahalo banyok, ore molek. Kalu ore tok molek, moci-moci weh, dio kato geno. Dale perjale ni dio nok gi kubur tu, duk turut ore usung. Dio kato, "Ya wailaha aina tazhabuna biha. Ya wailaha aina tazhabuna biha." Hei celako, mu nok wak gi ke mano? Dio supoh ko ore ngusung pak ore. Dio maroh. Dio tok sir gi kubur, dio takut. Ning ore doso banyok moci-moci. Ning hari kito mati ambo duk royak ni. Nok keno tah ambo ke bendo sak ni, nok keno tah demo male ni ke tahu. Ore hok takdok amale, tok sedio amale lagu tu lah. Dio tok sir gi kubur, dio tahu doh, dio masuk dale kubur, dio keno gode. Dio keno azab di Mungkar Nakir. Sebab tu lah dio supoh. Tu lah hadis Nabi kato tu siroh hadis. Lafaz hadis, "Ya wailaha aina tazhabuna biha." Hei celako. Tepanggil celako. Wail, wailun makno celako. Tu. Ya wailaha, hei celako. Aina tazhabuna biha. Mu nok wak gi mano mayat ku ni? Mu nok wak gi mano, hei celako? Nabi kato sederah-derah soro. Kalu Tuhe buko telingo manusio, oh, dengar habis. Tapi Tuhe tok buko telingo manusio. Tok dengar. Padahal soro winjang derah. Nabi kato dengar jugo, benate-benate duk tepi tu dengar belako. Kalu ado kero, ado itik, ado haye, ado gapo lembu ado, yo dengar soro tadi. Derah, sederah-derah. Yo jerekoh kepado ore ngusung. Yo tok sir gi. Yo kato derah-derah, "Hei, celako! Nok gi mano?" Dan induk nyanyi. Nyanyi. Yo tok dengar. Cubo dengar. Ayalah. Duk raso tahu mayat situ. Kalu dengar hok sak ni, soro sak ni. Takdok aroh, Tuhe tok wi dengar. Cu wi dengar tigo, ya Allah, jare-jare sekali di kabu ni, ya Allah. Nok wi demo semaye rama sikit, ya Allah. Ni gak malah lah semaye, tok dengar gapo. Ha, wi dengar buleh sore, "Hei, celako!" Ha, tu bagi esok tengok lah. Maye subuh setengoh terawih doh. Ha, nok royak tu.